Good evening, family members. Apni khan sob ke bi evening la khobor de welcome kuri ase. Khobor shuru nakura age de, aman la viewers khan etu video kiman jon sai ase, apni khan sob ke bi ekta request kuribole mon jai ase. Moi la ekjon buini ekta, kun laga naam hoile Bedasri Das ase, tai tu Bokajan pra boi thaka manu ase. Tai tu hoile ekta chronic kidney disease koi kena bimar pra hoile tai tu jai na tai laga kidney tu hoile transplant kuribole ekdam emergency te jai ase. Aru tai khan tu hoile aji laga din, mane date 23 September laga din tu hoile Guwahati laga Apollo Hospital te hoile tai laga kidney ke transplant kuribole ase koina. To aman etu bi yaad rakhibo ki juntu tai la enia surgery na operation hoi thaka homoi te tai laga etu hoile eku tai ke bimar khan eku dikdar nohoi kena etu surgery tu bhal para successful thakibo koina aman sob bi prarthana te yaad kuri thakibo. Yate viewers khan hoile tai laga juntu ama ase, etu tu hoile ekta private school teacher ase. Aru yate etu surgery te hoile poisa tu 15 lakhs nishina khorcha hobo koina koa ase. Poisa khan bishi manu para donate aru contribute khan kuri ase. Hoile bi yate etia bi poisa tu hoile bishi lagi na ase. Aman la family members khan para bishi nahoile bi, bishi naparle bi, at least khali medicine laga khorcha khan hoile bi tahan ke dile hoile etu aman para bishi dangor ekta contribute hoi jabo, aru tahan la family khan ke hoile bishi dangor help aman la family members khan para dibo koina viewers khan ke bi koi di ase. Etu nimite aman la viewers khan kiman jon sai ase, Isor la morom bole aman viewers khan bi 50,000 par hoina ase. Etia hoile etu bacha, etu juntu buini ekta ase, kun la naam koa nishina Bedasri Das ase. Tai tu hoile Kanika Bose laga bacha ase. Etu karne viewers khan koa nishina aman para sob milina hoile ekila te ahina, age ahina, aman para medicine la khorcha tu hoile tahan ke at least dibo koina koa ase. Description te, etu video laga niche te description te hoile account number khan, nohoile bi etu IFSC code khan kiman ase, etu khan tu hoile moi nijor personal para dibo. Kile mane moi khan la family members khan la side para dibo. Mohan bi janibole mon jai ase, aman la family members khan para tu hoile kiman dibo, kiman contribute kuribo paribo, etu ekta transparency thakibo. Etu karne viewers khan sob ke bi request kuri ase, apni khan jai na hoile etu account number nohoile bi Google Pay number khan hoile bi etu khan tu hoile apni khan jai na contribute hoile apni ekta ekta hoile bi 10,000 manu khan para etu video para sai le bi, nohoile bi 1000 manu khan para etu video ekla sai le bi, sob manu khan para khali 1 taka, 1 taka, 1 taka, nohoile bi 10 taka, 10 taka, 10 taka dile bi, it can make a huge amount. To apni khan sob ke viewers khan ke request kuri ase, viewers khan aman puila para bi ena kitiaba to kam ena bhal kam kurina ahi thaka manu ase. Moi ekla nohoi, moi to khali apni khan ke represent kurila ase. Hoile bi apni khan para age ahina etu ekta possible kam tu hoile aman kuribole parina ase. Aru etu nimite hoile viewers khan apni khan sob ke bi request ekta kuribole mon jai hoile apni khan bi morom para age ahina kiman paribo man ena 1000, 2000, 3000 dibole laga kotha bi nohoi, apni khan kiman paribo. Aman din te kiman poisa khai na ene chai de. Etu la opor te khali 10 taka hoile bi minus kurina yate pathai le bi ekta bhal ekta humanitarian laga kam aman sob bi milina kuribo koina viewers khan sob ke bi request kuri di ase. Aji sham la khobor hoile shuru kuribo. Sobse age khobor hoile ena ase ki Zunheboto town, Sathaka aru etu la surrounding areas khan hoile 25 September para shuru kuri kena 30 September laga din tak hoile morning 8 baji para 12 baji tak aru 2 baji para 6 baji tak hoile sham laga e time hoile 66 kV transmission lines tu juntu Nagoto bosti la osor hoile etu ke reconductoring work karne kuribole karne hoile etu power with shutdown hoile thakibole ase koina khobor ahi ase. Yate ekta press release te juntu power department khan para public khan sob ke bi appeal kurina koise ki etu affected hua laga areas khan te hoile tahan para kam kuri thaka homoi te public khan la cooperate kurile hoile etu kam tu ekdam smoothly hobo koina tahan la cooperation hoile tahan para magi ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Manipur laga Chief Minister N Biren Singh para aji laga din te announce kurina koise ki juntu Manipur hoile May 3 laga din para yate internet khan mane mobile laga juntu internet services khan thakise etu khan tu ban kura tu hoile etu tu 144 days complete hoise aji, aru aji laga din para hoile internet services khan tu Manipur laga state te etu tu lift kuri dise koina koise, mane etia tu manu khan hoile internet services khan tu chulabole paribo koina koise. Khobor pai thaka tu hoile Manipur laga government khan para jaha kali laga din te manu khan sob ke bi hoile jun para etu illegal weapons khan tu tai khan laga hath te rakhi ase, etu khan ke tu hoile 15 days laga majo te surrender kuribole koise. Nohoile jodi surrender nakurile tu etu tu hoile comprehensive search operation khan tu security forces khan para kuribole ase koina koise. Yate Chief Minister office para ekta statement tu hoile etu mamla opor te issue kurina ase. Aru etu opor te hoile koa nishina kun kun manu khan tu hoile etu laga surrender nakurile tu etu khan la opor te hoile tahan para search operation tu aru bi shuru kuribole ase koina koa ase. Aru etu opor te hoile etu 15 days khotom howa pichete central aru state security forces khan para tu hoile strong aru comprehensive search operation tu hoile state laga sob jaga para hoile etu weapons khan ke recover kuribole aru kun manu khan tu hoile enia illegal arms khan lukai kena ase, etu khan ke tu hoile severely deal kuribo koina koi. Khobor ekta pai thaka tu hoile aji laga din te ekta lady drug trafficker tu hoile etu tu 10ta soap cases heroin laga tu kuntu laga weight tu 138.55 grams tu hoile etu tu Dhansiri laga jaga para tu hoile aji laga din te dhura khaise koina koi ase. Etu hoile Additional Superintendent of Police Security laga juntu IC Dhansiri khan ase, etu khan para sob mili kena hoile tai khan para etu maiki ke hoile dhuri bole pari na ase koina koi ase. Police khan para hoile etu ke, etu maiki ke arrest kurina tai la opor te investigation toh kuri ase koina khobor ekta ahi thaka toh apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.